Sekali saya minta maaf semua orang, sama Allah, sama saya minta maaf. Oh, saya berjanji tidak akan mengulangi, mengulangi perbuatan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Uggwá gumrami gorí giyé de manúic, onora dekór, ibá kessú molai zubanor mazé ibáre fulice wada goráiye, ki ki hoiyé de ín onoráre añí buzái diyum. Toi bái, einol eçé zibá niki uggwá manúic dekódde asé, ibár babote to already manúic ibá famous ói giyé goi Malaysiar mazé, Rohingya bóli hoór manúic ibá. Buijjó niya? Toi already onora social mediat, WhatsAppot, Facebookot, TikTokot, e bekkúlla eriya. Toi manúic ibáye Allaré, Islam dórmoré dóriyoré galali goijjé de dhoilla bodoilla. Toi yar baade ibáre guzori giyé de ratiya hodún añárar Rohingya báiyain imanor jozba loiyóre, Islamor jozba loiyóre, añárar Allaré keéngoríyoré galali goijjé en hoiyóre, buijjó niya, no dhorai nizor thaim hóssa gorí, foicá hóssa gorí, taré tuair bair goijjé, buijjó niya. Toi yar baade kanunoré átot no loi baade, buijjó niya, kessú fan miçá fatiya matiya goráileyo dóribar somot mazé, bálai fulicor mazé gosái diyé de endilla mikká dahá zar, íte fothó diyé dekódde ya, fothó yíanor video mazé ziyán niki background asé, kurusi asé, ín aksoriyot bálai fulicor mazé táke de endilla beci. Toi íte fare bálai fulicot foóñsai diyé, toi ítara ki ki goijjé no goré, ín honó social media mazé honíkka detail or sáñte no hoó. Lekin ítare molai zubanor mazé kessú fulicor torfóttu wada goráiye de fúna giyé de dahá giyé. Toi añí ekbar fúinni, fúni baade mani ki no hoó, añáttu zettóra niyat asé eriya. Buijjó né, onoráre añí buzái dim. Ar hás gorí óre añáre personal bout báiyain de ín WhatsApp ottu di aiccé de dahá zar. Toi yíanolla bóli óre añí buzái dite saiyó, añí bec buzóiya, bec zaniyar bútore no, añárar koumor bútore macállah fori no zanileyó molai zubanoré buzí fare de endilla beci beci báiyain bóinain ókkol asé Malaysiat. Te endilla ar kessú no buzí de báiyain asé, ítarar torfóttu moré diyé de hísabe. Toi zetará niki zainto sódda asé, ítaralla añí video banai diya, buijjó niya? Toi zetará already buijjó de asé, ítara no fúnileyó faribá. Toi éçe zibá niki fulic ne náki honnúa molai zubanor mazé ziyán niki hoiyé de asé, íba de hon añí sugói no dekí fulic ne náki sodor inna molai ne náki. Lekin hotá ziín niki ítar wada goráiye de asé, motá buzá de bálai fulicor bútore óit fare, endilla honó uggwá kamarat, endilla ziín niki investigation goré de maincóre, endilla kamarar bútore óit fare. Te éçe fúañti fúañti ítare kessú wada goráiye. Molai zubanor mazé zibá niki wada goráiye de asé, íbar muke muke íbaye hoódde onora fúnor. Toi éçe mani ki no hoó, añáttu zettóra niyat asé eriya. Toi hoiyé de ki wada goráiye de keén hoódde hoilé, saya berjanji tidak akan mengulangi perbuatan dengan menyatakan menghina agama Islam dan dengan perkataan yang tidak baik menggunakan kalimah Allah. Jika saya mengulangi perbuatan ini lagi, saya akan dilaknat oleh Allah baade dan saya rela dipenjarakan oleh pihak Polis Diraja Malaysia. En hoiyóre, yían hoiyé óit fare kessú guli zaliye zait fare, añí hoi no fari, añí ende bad dibar fúni baade onoráre íbaye hoiyé diya, nai molai zubanot hoiyé diya, onora añí age zubane hoiyé diya, yar baade añárar hotát ki hoiyé diya, onoráre añí buzái. Tobe enol foila cúruttu hotá óilo de ítare ziín niki hoiyé de asé molai zubanor mazé, ín kessú ítare wada goráiye de, buijjó niya? Íinoré zodi añárar Rohingya zubanor mazé zodi sidá uzu gorí añí hoiddé hoilé, zetará intelligent bála demak asé de asé, ítara buzí faribá, zetará niki demak ekká hom asé de asé, ítara no buzibá. Étolla bóli añí kessú mesal diyoré buzáiyum, onoráttu buzíte asan óibo. Age dóra hoidír kessú bái inde añárar koumor bútore fúnoiya tuáre attack goráiya beci wa. Buijjó né? Attack goráiyaré attack no goríbolla añí onoráre age dóra hoidé mesal di buzáiyum en hoidé, buijjó né? Te foila cúruttu ítara hoiyé de, mani añí wada gorír, endilla wapes dubara no goríyum bóli, ziyán niki añí goijjí. Honnán goijjí de? Íte ziyán niki ekkán TikTok or mazé video banai ruwa, giyatiya goijjíl diya, inca mica galali malali goijjíl diya, yían eriya. Buijjó né? Añí mesal di de onoráre. Yar baade endilla ze hotáginor zoriya Islam dórmor uore inca naforot ó. Buijjó niya? Te yar baade aró tolottú hoiyé de kiyán hoddé hoilé, endilla ze hotábattára gín hóraf hotá ókkolóre estemal goríyoré, yáto kolima Allah, Allar kolimaré estemal goríyoré. Buijjó niya? Yar baade tolottú hoiyé de kiyán hoddé hoilé, agor zodi añí wapes dubara ziyán niki goijjí de asé, endilla gorí den hoilé, buijjó né? Añí arekbar hoir honnán, íte ziyán niki inca goijjíl de asé yían eriya, buijjó né? Toi añár uore Allar laánot ók, en hoiyóre wada goijjé. Yar baade Aññí razi así éndila ziyól háçibolla bóliyoré Malaysia decór fulicór áte. Añásanor mazé éndila yá. Buijjó niya? Te íinoré zodi mesal di hoitó sailé boóut lamba cuçaiyé hoi faribó. Aró aññí hoiyí de yá tuáñre aró aásanir sáñte uzu gorí gorí hoi faribó. Yárbade yó aññí zeddúr onoráre buzái zainní, eddúr onorá buzí faijjó bóli acá gorír, óite fare buzí nofaillé yó wapes dubara fúniba de. Toi yárbade bái, enol arekkán hotá zoruri mikká onoráre aññí buzáito saidde ki hoór né? Duniyar mazé Malaysiar mazé hás goríyoré, buijjó né? Duniyar zeggún fosara ham asé dé asé, ín bekkún kom, añárar gínottú dahá za dé eri aksoriyot becbák, buijjó né? Te aziya só, nicá hoón, gaza hoón, íinor faida yá. Buijjó né? Nicá de gaza hoónor faida íina. Beçiyain de beçain dóre sáriyoré zargói. Buijjó né? Malaysiar mazé nicá há de beçain dór, beçiyain hodún táigiyoi onorá hoi faro né? Bicí ín. Kiyólla añára ín hoó fari, añáráre personal házuri, añáre Malaysiar hóbor hagúri endila beça beçir mamalar hóbor bicí diya yá, aññí notulí de mone nohó de ebbe. Tulte tulte ar hotó tulte mone hoibo, maincóttun hotó fúnte mone hoó, en hoiyóre. Aziya ín baade beça beçi mamala hoijja de de, ín baade ezzonor beçire arzone kúitta de, ín baade aziya só Allar dó basai, basai só de Rohingya koume. Buijjó niya? Íte hoódde íte loi Hindu né ki uggúa loiyóre bóle, matamati óiye né ki, comment toment ki ki. Te íinor mazé íte Hindu yáre galali gorí diyé uggúa mesal. Tottú Hindu ítar bógowan hon no? Eé, gorá forda háre, gorór háre. Toi ítar mamala yíanor bazá loiyóre more sair fañssán killik di aiccé dé asé, íte táke dé zaga yíanor bái ende hás gorí more. Buijjó niya? Te hás goríyoré moóic ibá Mondu Busidongor manúic noó, buijjó né? Mani añára Arkanor oinno zagar manúic onorá hoi faro, zetará hoi faro de asé, aññí zaga yíanor nam nodórir, buijjó niya? Te aññí onoráre hoitó saidde, sirif fuaite, moóic ite zaga yíanor manúic bóli, tuáñra zaga yíanor manúic bekkúnoré dóriyoré target gorí hóraf hóraf hotá hoódde fúna zar kessú, buijjó niya? WhatsApp gurupor killik di aiccé de more, aññí onoráre eçé nofúnair, fúna noforér. Añárar Mondu Busidongor mazé itarattu aró hóraf hóraf asé. Itarattu aró hóraf asé. Buzí faijjó né? Te nodikór muúntu nuaiyér endila uddé eri. Buzí faijjó né? Hotá hoitó saidde uá nuá. Duniyar ze honó koumor bútore, ze honó zator bútore, ze honó decór mazé, ze honó ekkán muúnir mazé, ze honó ekkán céruwar mazé, ze honó ekkán farar mazé, ebbe ze honó uggúa femili, uggúa femilir mazé sairgúa fañsgúa fuain asé dé, íinor bútore dó, buijjó né? Gomó asé, hórafó asé. Honó ekzone zodi hóraf gorédde hoilé, ítare hoó, ítar fura murunir maincóre nohoiyó, ítar fura zagar maincóre nohoiyó, ítar fura koumoré nohoiyó, ítar fura femiliré nohoiyó. Ze goijjé te hóraf de gom, ziní ki gom asé de asé, ítararé nozor andaz gorí faribá tuáñra. Ítare ziyán goijjó, mone hoilé endila goró, ite hórafi goijjé, ítare tuai bair goijjó, macállah, bicí cúkuriya ze bái ende goijjé de asé yían. Buijjó né? Ar kessú bái ende WhatsApp ot adde eçé TikTok goróiya ókkole, ite asé dé muruni yíanor guñçar maincóre galali goródde fúna zar. Kiyólla goródde ín? Buijjó né? Ín nogoríyo. Te ite goijjé, te itare zin, fan miçá fatiya gorá foredde ín, ítare dóribar cómot maincé goijjé dé dahá giyé boóut video mazé, baade bólke Malaysiar kanunoré gosái diyé, ita Ruáingga ókkole kanunoré hátot nolo. Macállah. Sógoi, yíanor zoriya dua mani ki nohó, ziní ki buzé dé manúic asé, Malaysia decór hókumotor manúic, ítara buzí faribó, ítara koum hondila bála. Buijjó né? Allaré ite bála bura hoiyé dé yíanor zoriya, e Ruáingga koume boddac gorí nofaré, ítare tuai kanunoré gosái diyé. Buijjó né? Nizor koumor nam hóraf óibo falla, yían nosá. Buijjó né? Baade ki nohó, ítara mani kanunoré dóro goríyoré átot nolo. Buijjó né? Buzóiye buzí faribó, macállah. Bicí cúndoijja hotá yían. Háir, Allah hédayet douk endila manúic inoré. Dua goijjóm dé, eçé ar hoibar ki asé? Toi boóut maincóttu duk lage diyó, dahá zar duk lagaiyó foré, lekin cótan hár uggúa insánor bútore asé. Buijjó né? Hár uggúa maincé zodi Allaré, Islam dórmoré zodi gail nodileyó, buijjó né, Islam dórmor nam di baade ham goráiya cótkara duizon dahá za dé, ehóno thaimor mazé. Buijjó né? Te étolla bóli hoóidde Allaye hédayet dibolla dua gorí faijjóm dé. Hár ekzonoré, endila manúic inoré. Buzí faijjó né? Te kiyólla bekkúnottú duk lage, honó uggúa maincóttu zora borabor iman tákileyó gaar bútore honódin dadaye nanaye yar age kolma foijjíl. Buijjó né? Añára tuáñra de dóilla, buijjó né? Duk lage dóilla manúic asé yá. Buijjó né? 30 dinor matá ek hotó nomás no fori de, fura Romzan Córifor mazé uggwá ruza no dóri, beci asé. Buijjó niya? Te etolla bóliyoré hórafi, cóitani hár uggwá maincór bútore asé. Etolla bóliyoré Allattú añára endilla manúic iínoré hédayet dibolla, sáñte sáñte añára nizoré Allah hédayet dibolla, añáráre Allar torof Allaye loi zaibolla, ar añára nize yó Allar torof zaibolla, mutuwajji óibolla kucíc gora foribó. Yían loi hoiyé din deriya. Yar baade TikTok goró yar faida íin eriya. Buijjó né? Añí hámica hoói de, añí TikTok fosón no gorí, kiyólla no gorí de, hás gorí añí TikTok mazé asé de, TikTok estemal goró de, fottek zonor hóraf foidde no saiyó bái enol, age dóra hoói de. TikTok or mazé duniyar hórafi bekkún añárar koumor bútore dahá za de, onora pozitif hísafe onora saiyó hás goríyoré, buijjó niya, pozitif hísafe, sóiyi hísafe, buk fit no goríyoré onora zodi TikTok or mazé añárar koume goródde íinoré zodi diyan di sailé onora buzí faribá TikTok ot ki maincé gom ham gorér, ki hóraf ham gorér. Onora zodi soódde no hoddé hoilé TikTok or zodi diyan diyoré añárar Rohingyar kessú kessú maiyafuain ókkol endilla hóraf hóraf hotá ókkol hoóde, ar kessú maiyafuaindór video dahá za de galor bútore fan golai di, dhoilla borilla, ar kessúye moina meçire dholi cúndor goríyoré dhoilla borilla gorér, baade ítare morotfuain hodúne dhoilla borilla hoódde fúna zar, morotfuain íinoré abar maiyafuain íine galaili gorédde fúna zar, buijjó né, koum añárar íinottú dahá za de eri. Ar kessú saf saf, saf maincór nam di baade ham goré de, buijjó né, koumoré nuksan baade faida óde endilla ham nái, buijjó né, ar kessú maincé hondilla hóraf hóraf galali ziín niki asé de íin añárar bútore. Yar baade ar kessú maincé surai, surai, suró bekkún TikTok or mazé onora dekíba. Morotfuainde maiyafuaindór nam diyoré, morotfuainde maiyafuaindór foto profile diyoré, buijjó niya, video gaira tulibó de. Íin ó nize no, honó uggwá maincé Facebook ot video uggwá tuille, YouTube ot video uggwá tuille, íbaré sur gorí haçi loi tuli de. Ze manúiccúa tuille de asé Facebook ot, YouTube ot, íbaye de guñça tuille, lamba tuille, yíanoré haçi loiyóre honó agasóra, honó guzasóra sur gorí video tulibó de yóto de TikTok ot asé de íine. Buijjó niya? Toi oinno koumiyó video tulé de asé, zar video te tulé, ar zonor video ar zone sur gorí no tulé. Dusára óilde oinno koume video tulile ezzonoré ezzone galali gorá, eén gorá, eén gorá, oinno koumottú nái. Íin añárar gínottú dahá za de. Buijjó né? Óite fare kessú to duk laibó, duk lailé hók hotá hoóde yían zari faillé yó onora, no faillé yó onora. Buijjó niya? Oinno koume galali no goré. Oinno koume video tulé, ziínor mazé niki comedy video ókkol, natokor video ókkol, maincé saiyóre áñci fare de, yáto iborot hásil gorí fare de, endilla. Koum añárar gín óile, buijjó né? Endilla no. Abar eçé arekkán hotá forok gorá foribó añí, ziín niki oinno koum, ziín niki musolman asé, ítarar hotá hoóidde. Ziín niki musolman dórmo mano yían, oinno dórmo yían mano yían hoddé hoilé de fua no forer. Buijjó niya? 7 bosóijja fua balek ói zaibógoi. Buijjó né? 7 bosóijja fuain balek ói zaibógoi, tarár lara dekíle TikTok or. Buijjó né? Etolla hoóidde bái, eén ól duniyar fosara fúna hoó, saá hoó, bekkún TikTok ot dahá za de, maincé goré de, deké de, fúni de eriya. Buijjó né bái, eén ól etolla bóliyoré añí hámica nize dua TikTok kúli rakí de asé, estemal no gorí, kiyólla no gorí de. Ekkán suwab hamai no farir. Buijjó niya? Éduggún gunár hotá hone fúnibógoi, guná hone saibógoi zaiyóre. Te eén Romzan Córifor mazé dua dhoilla borilla gadá ettis ne, gadá ettar ki ki hodún nam tam hodún diyoré dhola dholi. Buijjó né? Añárar koumor bútottu dahá za de eri bazi ól. Buijjó né? Beci dekíba. Buijjó niya? Te añárar koume háli hók hotá zari no faribó. Buijjó niya? Hók hotá hoilé añárar koume zari no fare. Tui kiyólla hoó foredde, tottú hoó foredde, tui kiyólla hoódde. Buijjó né? Endilla hoibó dua koum añárar gín. Buijjó né? Aziya añárar koumor fitorot hálot endilla de tolla bóli añára só hondilla kamiyab. Buijjó né? Duniyar oinno dec ziín niki asé de asé, asmanot giyé goi. Buijjó né? Añárar Rohingya koum nizor dec sári, fara sári, gór sári, fote fote, rasta rasta, zoñle zoñle bikari boni giyé goi. Fitorot endilla de tolla bóliyoré. Buijjó né? Te hás gorí zar zar fitorot zodi añára tete bekkúne zodi bodolito saidde hoilé, kucíc goridde hoilé, becók Allaye añárar hálotor yó bodoli óibo. Buijjó né? Ar hás gorí nicá, gaza hána ziín niki asé de asé, fálai dóu goi. Buijjó né? Malaysiar mazé nicá hái, gaza háiyoré aziyattú 6-7 mac age uggúa onora dekí holla. Malaysiar mazé uggúa buri nani kotá, dhál fáça asé de, dhál fáça tuwar deçe gaza hái baade fisóttu zaiyóre sibi dóijje goi bura 70 bosóijje goi buri cina maiyafuaré. Hone goijjé, hon koume goijjé. Tóri hoó no forettó, hoói faro bekkúne. Buijjó né? Te endilla dhoilla boilla nicá hái, gaza hái, Endilla gorí diya háile inor faida endilla ya. Toi háir bái, enolla añí céc gorí diyum. Hás gorí añí hotábattára hoói diyé de, ziín niki kessú zodi onoráttu becom ladde óile maf gorí diba. Hás gorí bái, enolla añí nizor kucíc ziyán asé hámica yían añí nize óite añár nizor koumor hálotore bodolíbolla, añárar bútore ziín niki hórafi asé de asé, añí nizoddú asé, eçe hórafir bútore saiyó. Onorá hóraf, añí gom en hoiddé no. Añára hár ekzon hórafire nizor bútore komzuri asé de asé, íinoré bodolíbolla bóli añí kucíc gorí de bazi ól. Buijjó niya? Ziínor zoriya nize adde nizor fura koum duk faide yíanolla, tokolif faide tálla bóli óre boddac no óide, nizor koumor dorot loiyóre hoó zade hámica. Te Allah more ar onorá endilla hár uggúa bái endottu endilla ze honó hóraf adot asé de íinoré Allah hédayet douk, ziín gom asé de asé ítarare Allah aró bála banok, burair rastattú Allah basai rakók. Assalamu alaikum.